Mau takian kamari bantua inyonan banyak piti. Apa saja bisanya bali kok santiangnya Allahu Rabbi. Kok lagak bantua rangkaiyo inyo sajo punyo harato. Anak jo bini bertambah seso kok mintuo la banci pulo. Di madu dua sinan bautang, kotak rokok isi sabatang, bali nasi jo sambal kantang, sedangkan itu piti basalang. Di madu dua sinan bautang, kotak rokok isi sabatang, bali nasi jo sambal kantang, sedangkan itu piti basalang. Piti urang piti awak, babini jo anak mama. Kok agamonyo nan la rusak, urang susah inyo galak. Ikola carito si buyuang tengah. Kamari bantua inyonan banyak piti. Apa saja bisanya bali kok santiangnya Allahu Rabbi. Kok lagak bantua rangkaiyo inyo sajo punyo harato. Anak jo bini bertambah seso kok mintuo la banci pulo. Di madu dua sinan bautang, kotak rokok isi sabatang, bali nasi jo sambal kantang, sedangkan itu piti basalang. Di madu dua sinan bautang, kotak rokok isi sabatang, bali nasi jo sambal kantang, sedangkan itu piti basalang. Piti urang piti awak, babini jo anak mama. Kok agamonyo nan la rusak, urang susah inyo galak. Ikola carito si buyuang tengah. Piti urang piti awak, babini jo anak mama. Kok agamo lah banyak rusak, urang susah inyo galak.